ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр, истиҥ иһирэх истээччилэр. Елизавета Елисеевна талба талааннарын сүдү баайын арыйар Таастаах дьаакап абылаҥар уйдаран диэн анал быыстапкатыгар бары бииргэ мустан оҕуруолу тиһиллэн бүгүҥҥү күҥҥэ кэлбиккитигэр барҕа махтал буолуохтун. Эһиги иннигитигэр бүгүҥҥү күммүт дьоруойунан буолар Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарын маастара, таба ыстаадатыгар чуум үлэһитинэн өр сылларга үлэлээбит тыа сирин хомуур дьахтара Елизавета Елисеевна Потапова. Кини олус хорсун санаалаах, бултуурун-алтыырын, чөл олоҕу тутуһарын, спорт көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктанарын, айылҕалыын алтыһарын ордорор. Ол эрэн, кини даҕаны киһи эрэ буоллар, элбэх дьон ортотугар баар буоларыттан толлорун иһин, бу кини саамай чугас дьүөгэтин Шестакова Валентина Николаевнаны атах тэпсэн олордон күүс-көмө тирэх буола олоруо диэн эрэнэбит. Чэ, Елизавета Алексеевна, билсэн кэбиһэх, бүгүҥҥү кэлбит ыалдьыттарбытыгар бэйэн тускунан кылгастык кэпсиэҥ. Мин үһэ дьаамыттан Талаах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ийэм Мария диэн дьааҥы учуоттаах гражданина Үлэ кавалера. Аҕабыт Потапов Елисей Васильевичтан кини эрдэбэн олохтон тураабыта, ол иһин ол кэнниттэн мин эбиһигини ийэбит оҕону бэйэтэ улаатыннаран иискэ булка-алка үөрэттэ. Бэйэм икки оҕолоохпун, күтэрдиэбит. Уонна оттон иллэҥ кэммэр бултунан, саахыматынан, уруһуйунан, хаартыска түһүүтүнэн уонна араас быыстапкаларга кыттабын. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн эһигини этиэххэ сөп эбит. Эһиги талааҥҥыт элбэх кырыылаах да алмаас таас тэҥэ истэнньит, булчут, хаартыскаҕа түһэрээччи, спорт көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктанааччы, хоһоон айааччы, суруйааччы бу барыта биир киһи талаана буолар. Елизавета Алексеевна аан бастакы иискэ холонуу, аан бастакы үлэҥ ханнык, туох буоларый ол туһунан? Аан бастаан үлэм буллаҕына унтуу тигиитинэн ийэм үөрбүтүнэн дьарыктаммытым. Иискэ ылсым ол. Онтон тыас имитэ, онтон дьэ улахан иистэргэ иис булатына таҕыстаабытыгар, кэргэн тахсан баран таҕыстаабытыгар саҕанньа сылаанньа булчуттарга этэрбэс иһин тигэр буолбутум. Ол курдук кэргэнинэн иккиэн тэҥҥэ тириимтэн иигэ диэн туохха мас тиитигэр булка-алка барытыгар тэҥҥэ сылдьыһар этим. Онтон бу иистэнэргэр эйигин туох кынаттыырый, хаһан иистэнэҕитий, күнүс бу иэйии хаһан киирэрий һэ? Уонна бу тириини бэйэҕит имитэҕит дуу, кимиэхэ эрэ тиктэрэҕит дуу, уонна бу тириини тигэр эмиэ бэйэтэ туспа били талаан наада булаайы, ылбыт киһи мээнэ ылбыт киһи ылан тигэн киирэн курбат булаайы һэ? Уонна ол тирии булаана массыынаҕа тигэҕит дуу, илиигитинэн тигэҕит дуу, уонна туох кистэлэҥнээххитий? Тириимдэр тигэр улахан уустук. Ыллын дьуймасынан тигэр курдук буолбатах. Маны буллаҕына бастаан булан-талан, дьыл бултаан да буоллун материалын булуохха наада. Онтон кинини буллаҕына имиитигэр буллаҕына эмиэ араас раствордарынан имитэн холобура быарынан даҕаны куоратынан имитэллэр бүтүкүлэр. Биһиги быарынан имитээбит Уонна Үстүк киһитэҕин үтүөрэн барыта иилэн оҥоһук буолар ээ. Онно ол курдуктан мен ыстаадаҕа баран туох баар киэһэ айматын көрөн мен иийим иийим куһум барыта уһуктан ити бэйэлээх кэрэ айылҕаны көрөн даже хоһоон суруйар буолбутум ыстаадаҕа баран. Уонна Дьэ улахан ийи бардым үксүн онно тикпитим. Ол иһин кэргэним улахан махтал. Сэмэ уонна бу бу выставкаҕа турар малларгын күнэргинэн хантан, туохтан оҥоһуллубуту, хайдах тикпиккин, кимиэхэ тикпиккин кэпсиир. Бастаан мин ол күнэргинэн диир буллахха ол билинчиктэриттэн саҕалыаҕым. Ити булаҥҥа ол тэлгитэ студенчига турар. Ити барыта уолбар тикпитим. Уолум оҕолорун билигин оҕолорум билигин оҕолоохтор. Онно ити барыта киниэхэ тигиллибитинэн чикпит буолла. Кини барыта наар кинини туһунан киэрэтин бу Холобура эмиэ кими кэппит таҥаһа турар. Аттан аттан хаатыска түһэрэр бутаана оҕолорбут булаҕына ол таһырдьа баанайга баан гыналлар этэ. Көрөн кэбиһин. Уолум бутаа кыратарыттан ол маска кытта тэҥҥэ түһэр этэ. Мин кытта дии батыһа сылдьааччы. Атан айылҕаны түһэрбин наһаа сөбүлээн түһэрэбин күһүҥҥү айылҕаны. Онтон бэйэм эмиэ булка санаан буолан бу байанай бу бу сарыы барыта уонна таба киирдибит аны кытта ити кыллара буллаҕына араас кыллар киллэриттэн тигиллибит байанай панно диэн буолбут. Уонна ити ахсаа сумка былаана мин бараҕы үөрэнээччи таба ирэйиттэн тигиллибит сумкалар. Иннэ былаана мин истинэн оҕонурааччыбын антон сылдьаммын. Иккис бултаҕанна быйыл ахсаа сумка бастаабытым. Онтон барыта иҥиитинэн киирдибит сумка турар Былыргы маһа туга барыта былыргы. Итини булан кэргэним бэйэтигэр тиктэрбитэ уонна өйдөөнүн хата бастаатым. Бу көрөргүт курдук Елизавета Алексеевна Дьааҥы кэрэ көстүүлэрин хаартыскаҕа түһэрбит үлэлэрин саалабытын киэргэтэн тураллар. Ол кэннигитигэр бу хаартысканы түһэриинэн эһиги хаһааҥҥыттан үлүһүйэҕитий уонна хаартыскаҕа хаһан ханнык дьыл кэмин ылан ордорон түһэрэҕитий? Мин оҕо эрдэхпиттэн хаартыскаҕа дьарыгырар этим. Бииргэ убайым, улахан убайым смена диэн фото аппараттаах буолааччы, ону кытта фотокружкалаах буолааччы. Дьэ онно түүн буоллун, күнүс буоллун, дьэ хаартыска көстүбүттэрэ, дьэ түүннэри хааска түһэрэ музыкааһын бөҕө, дьон туппакка. Ол курдук ол онтон мэллэхалаабыта, тыантастардар, саастастардар, иннигинэн бу туох баар сылдьыбыт, саҥарбыт хааскабытын түөрэн испитин билигин бэйэм архив курдук көрө истэн дьабын үчүгэй баар. Уонна күһүҥҥү айҕаны таптаан түһэрэбин араас өҥүнэн ити кыһыл сааххай буоллун буоллун күөх буоллун барыта баар дии ол көстүүтэ кэлэр. Онтон бу кэпсээҥҥэ олорбут хаартыскаларгын Бу ыстаадаҕа уолун ниэттигин таба маамыктаардылар. Уолун оччолорго астаатылар. Бу күннэрин буллаҕына ниэттии онно таба сиринэ уонна бу мантын улааппыт Кытта бу мин дикпит таҥастарбын көрдөрөбүн. Аһаа, бу уолум дэ паапатыгар папааһын кыайбынаҕай тутан турар палаатыгар. Маны кыынарайнар платка олорор. Аһаа, бу бу бакаҥҥа 2 9 ситии бу улаханнар буолбута. Онно кулаттарыгар хаалбыт, онно кытта бу боччуттар Бу чуҥкулуу сылдьан кэргэннээн чуҥкулуурбутуна таптарбыт чуҥкулуу кэргэннэрин ойдоммутун бу ана дьэ үрүйөстөн аны хайаҕа тахсан иһэбин. Ону испэйдээх ата буолдар чуҥкулуу көргөн ааспытыгар Бу Бу тыыннаах эһэни бу ытыытын уонна кэргэнин тыҥаан турар. Онно кинилэри раппыраһаннарын мин бэнни хаас көрүһүнэн Бу биһи кыртаһдьан букталааппыт дьиҥинэн маны эппит-быстыманы бу манна арсымаакка сиэгэн тугуттары ол иһин бу бүтүрөспүччэ бүппүт. Тайах тайаҕа буллаҕына эмиэ эппит быстан бэрдискэ түстахпыт. Бу буллаҕына кыһын тоҥон хатарыннаан күн тахы кэлэн иһэр балыктаан иһин баран Онно миэхэ бэйэм билэ таларбын ньытаатахтан бэйэбин бэйэм хааска түһэрбитим. Бу баран иһэммин өссө үтүлүкпүн аара түһэлээн, дьиэтэ тутуппут ичиэннээх барбылааччы. Аара түлүгү көтүпүтэ. Бу планна баба хотоҥҥа даарыллыгар тахчабын. Бу сынньаабынан мин уонна кэргэним булан туран эмиэтиһэн көмөлөһөн күүс-көмө буолан баттыгын көмөтөн барда. Бу сынньаабынан Ити курдук. Ону таһынан Елизавета Алексеевна хоту дойдуттан сылдьар буолан, араас көрүҥнээх табалары мунньардарах. Дьэ бу табаларгын хаһааҥҥыттан мунньан саҕалаабыккыный уонна хас табалааххыный билигин? Мин эти бэйэм табалаах нэһилиэктэн сытар буоламмын уонна таба сатыыр буоламмын таба миэхэ наһаа чугас. Ол иһин табаны мин Тан хаҥа чэһин алта да хас буолла мунньанарым буолла. 30-тан тахса таба баар билигин. Оннуттан бэйэм эмиэ илиибинэн хаанара билбэкэһиннээн оҥорбут киһи дааны оҥорон иттим. Бу таһынан Елизавета Алексеевна олус интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин. Дьахтар эрэ барыта булчут буолбат буоллаҕа дии. Дьэ эрэ бу булка аан бастаан хайдах, кимтэн уһуллубуккунуй, биир эмэ уонна булт бэлиэ түгэннэриттэн кэпсээн хаалларыаҥ дуо? Аан бастаан булка буллаҕына арычча улахан кылаас күннэр таппытына ийэбит буччут карай буччут Потапа Василий Николаевич диэн киһиэхэ кэргэн тахсыбыта. Ол кини чемпион буччут этэ улууска. Кини биһини ол хайпытыгар мээтис диэн хайылыкка ол киһи оттоон тахсан кустуу ол куска сылдьан биһини батыннара Ол сылдьан кус ыттаран, куһахха тэҥҥэ сытынараан кини эмиэ ол бастакы булка кини уһуйда диэн көрсөн. Ол кэнниттэн ийэбит эмиэ кинини батыһан бултуур этэ. Ол кини өттүн кэнниттэн ийэбин кытта сохсо дьабааскыга кырмааска иитиэр этим. Онтон кэлин булакка букка кэргэминэн сыстабыт. Уонна бу спорт көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктанаҕын дии. Ханнык спорт көрүҥүн быдан ордорон дьарыктанаҕыный? Мин спорт өттүнэн үксүн шахматтыыбын. Ити үксэ барыта шахмакка мэтээллэрим тураллар. Мына бэйэм эмиэ шахматы буолбут эмиэ таба тириититтэн диэн, таба атаҕын уоҕуттан диэн, харыҥынан диэн ити доскаларын оҥортоон тураллар. Уонна даҕаны эмиэ ханнык материалынан хаакыммат эмиэ оҥорбут киһи диэн үчүгэйдиибин. Бу талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн баарын этэн аһардыбытын курдук өссө Елизавета Елисеевна талаана бүтэ илик. Онно даҕаны өссө даҕаны баар кини хоһоон суруйааччы, айааччы. Ол дьэ хоһооҥҥун хаһааҥҥыттан бастакы хоһооҥҥун суруйан саҕалаабыккыный? Уонна билигин даҕаны хоһоонноргун айа тута сылдьаҕын дуо? Мин бу ыстаадаҕа сылдьан бастаан иийим кутуманы киирдэҕэ дьэ ол иһин бастакы баҕабын онно айыллыбыта. Оттон хоһооном отучча була ол ыстаадаҕа киирэн биэрэтим билигин манна иийим кутумбачча киирбэт Света баайын куоракка олорор дьахха. Онно хоһоонноргор туох туһунан хоруйаҕыный, туох тиэмэлээҕий? Хоһооннорго өссө бииргэ төрөөбүттэрбэр анаммыт хоһооннор. Холобура, бартан аа биир куоттан, холобура аа куоттан айгырылаах роман, аатырбыт роман диэн атынан аттарар иһин дьэбэ курдук барытын ити курдук аанынан куоттан хоһоон айбытым. Валентинаҕа батыллабар эмиэ барыта булпуттан булбутум. Бултуна барыта булпуттан ити курдук бигилэрдэ да балларыгар ити курдук ааттарынан биирдии буоннан суруйан хоһоон айбытым. Биһиэхэ бүгүн ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт Елизавета Алексеевна үлэлэрин көрө-истэ, махтайа кэлбиттэр. Онон тылы биэрэбит, эҕэрдэ тыл барар бастакы вице-президеҥҥа Любовь Викторовна Христофороваҕа. Я от имени Ассоциации коренных младшинцев всей Республики Саха-Якутия сегодня рада всех вас приветствовать и приветствовать самое главное героиню нашего сегодняшнего дня, Елизавету Елисеевну, с таким прекрасным событием, персональной выставкой ее многолетнего творчества в городе Якутске. Действительно, наши северные люди очень талантливые. Север рождает вот своей красотой. Я смотрю вот на фотографии, на одежды. Сама из Жиганского района. Половина района тоже относится к Верхоянским горам. И я вижу те же картины, да, ту же одежду, которую я видела в детстве. Поэтому то, что наши народы, наши мастерицы, они талантливы и сохраняют вот свою культуру, традиционное житье, это очень-очень хорошо. Хочу вот еще раз сказать, да, что Ассоциация коренных масштабов Севера Республики уделяет большое внимание тому, чтобы наши народы, именно одежды, аутентичная одежда наших народов, чтобы она сохранялась, чтобы она продолжалась, и действительно все знали, что это эвенская одежда, что это чукотская одежда. Каждый народ имеет свои особенности шитья, каждый народ имеет свои особенные узоры, особенные цвета и так далее. Еще хочу вот отметить, да, что я вот смотрю на Елизавету Елисеевну и вот разговариваю, да, я говорю, у нас еще вот в Себянкёле тоже есть молодая женщина, оленевод, занимается фотографированием очень красиво, да. Они так похожи. Да. Римма Соловьева. Очень похожа, может, кто знает, может, кто в просторах Инстаграм встречал ее фотографии. Вот та же природа, Верхоянские хребты, вот эти ручьи, вот снег, олени, это все очень-очень созвучно. И на самом деле вы даже внешне похожи. Я к тому, что вот это границы, которые были нарисованы, они условные. Действительно, наши народы кочевали по всей бескрайней Сибири, по всему бескрайнему северу. И многое-многое вот переплетается и в одежде, переплетается в быту, в изделиях, утвари, ну и, конечно, даже во внешности. Вот это я хочу отметить, да, это очень удивительно и очень интересно. Я от имени ассоциации хочу вручить приветственный адрес за подписью Андрея Васильевича Кривошапкина, нашего бессменного президента ассоциации, которого мы все очень уважаем, да. Вот, в честь вашей персональной выставки и с пожеланиями того, чтобы ваше творчество и дальше продолжалось. Вы молодая женщина, у вас еще все впереди, и поэтому мы надеемся, что будут еще выставки, и, может быть, даже фотовыставки делать нашей красивой природы. Мы, да, шьем, конечно, это само собой, но вот показывать природу нашей родной, вот, нашего родного края, это очень правильно. Действительно, вы прямо там живете, и кому, как не вам, это транслировать всему миру. Спасибо большое. Успехов, удачи, добра, здоровья. Тыл бэриллэр Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин учуонай секретарыгар Роман Васильевич Мироновка. Здравствуйте, уважаемые гости нашего музея. Сегодня мне выпала честь поздравить Елизавету Елисеевну с ее открытием ее выставки в нашем музее. Уважаемая Елизавета Елисеевна, разрешите искренне поздравить вас с открытием вашей персональной выставки от лица Музея музыки и фольклора народов Якутии. Примите наши искренние поздравления в этот день. Желаем вам неиссякаемой энергии во всех начинаниях, счастья и удачи в вашем жизненном пути. Пусть для всех ваши работы будут примером того, как надо любить и хранить свою культуру. Еще раз огромное спасибо за вашу работу. Надеюсь, плодотворное сотрудничество. Тыл бэриллэр Дьааҥы оройуонун биир дойдулаахтарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлигэр Ольга Борисовна Прудецкаяҕа. Елизавета Елисеевнаны анал быыстапкатаан ылбытынан Дьааҥы улууһун түмсүүтүн Дьокуускай куоракка олохтоохторун аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ. Онно манна кэлэн олорор наһаа элбэх ыалдьыт, үксэ Табалаах нэһилиэгин билэр дьоннорбун көрөн наһаа үөрдүм. Хоту дойду сиригэр наар олорбут киһи быһыытынан Елизавета Елисеевна вот бу видеоларынан да көрдөххө, үлэлэринэн да көрдөххө, барыта ис дууһатыттан тахсар үлэтэ. Мин бэйэм Елизавета Елисеевнаны алтыһым сиппитим. Шествие наһаа үчүгдүк, наһаа үчүгэй таҥастарын бэйэтэ тахсар көрдөрбүтэ. Уопсайдааҕылар түмсүүлэрин активный кыттыылаахпыт Елизавета Елисеевна Валентина Шестаковалыын. Вот. Бары биир үлэлиибит. Вот. Персональная выставка диэн киһи олоҕор наһаа улахан значениелаах. Бу иистэнньэҥ, уус-уран айымньылары айар киһи быһыытынан бэйэм үлэҕин дьоҥҥо көрдөрөрү, дьоҥҥо таһаарары биир наһаа улахан значениелаах событие буолбутунан эһиги туох эҕэрдэ. Биитинээччи аатыттан эһиги постоянно күүс-көмө буолуохпут, буолабыт даҕаны, өссө даҕаны бииргэ үлэлиир буолуохпут, бары этэҥҥэ. Өссө даҕаны өссө элбэҕинэн үлэлииргитин, өссө үчүгэй туохтары дьоҥҥо аныыргытын, биир көрөргүт хаартыскаларгытын көрдөххө мин наһаа үчүгэй. Ки звезда көрөн холура мен жаңыл дайылғата наһаа үчүгэй. Мен хаартысканы наһаа билбим. Киһи быһыытынан бу эрэлэргэ көрөр ки көрөр астынар олох үчүгэй. Өссө бу хаамай аҕай буолуо. Харыстаах эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ тыл барар Симэх национальнай киинин Арктикатааҕы хайысхатын методиһыгар Анастасия Еремеевна Куличкинаҕа. Сейчас сначала хочу поздравить вас от имени Национального центра «Семях». В этом году Елизавета Елисеевна получила звание мастер народных художественных промыслов Республики Она достойна, потому что вы посмотрите, какие вот одежды из натурального меха. Это вот оленья шкура, обработка ручная, сама делает ровдугу. Посмотрите, это традиционная одежда эвенов. Именно те, которые хранители, носители этой культуры, которые дальше передают знания, а она не просто выставляет выставку, она также делает разные технологические карты и так далее. Все это мы собираем. И таким образом она вносит большой вклад в сохранение нашей культуры, культуры малочисленных народов Севера. Уважаемая Елизавета Елисеевна, от имени руководства, от имени директора, от имени Национального центра «Семья» разрешите вручить приветственное письмо и небольшой, ну, такой подарок с книгой в фонде эталонных образцов «Семях». Мы очень рады, что познакомились. Я знаю, что Елизавета Елисеевна, она вот участница не только наших республиканских мероприятий, выставок, конкурсов. Она, между прочим, в этом году на выставке «Якутия мастеровая» проходил конкурс. по пошиву сумочки национальной нашей, «Овса» называется конкурс, и она выиграла первое место, первое место, дорогие друзья. Это ее традиционная сумочка, именно с теми вот такими элементами, там где вот есть тальник вместо ручек, там завязки, все из розовых, сама выделка, орнамент. Это вот и все сшито сухожильными нитками. Это вот мало у кого есть такие материалы. Так она сама все это добывает у себя в стаде, сама все это обрабатывает. Это большой труд. И именно такие люди достойны быть нашими лучшими мастерами. И вот мы благодарим за то, что вы занимаетесь такой популяризацией, подвижнической деятельностью по сохранению культуры нашей страны. А сейчас я хочу сюда пригласить уже как Союз мастеров. Пожалуйста, мастерицы сюда. Прошу, Союз мастеров коренных малочисленных народов Севера, Республики Саха-Якутия. Нас тут уже несколько человек пришли. И дорогая наша Уважаемая Елизавета Елисеевна, вот мы здесь вот нашим объединением мастеров, вот наши вот рядом со мной соратники, все мастера достойные, умельцы, которые являются хранителями нашей национальной культуры. Вот все мы очень рады, поздравляем дорогую Елизавету Елисеевну. И вот разрешите вручить вам букет от нас и тоже приветственное письмо. Сейчас я передам. Күндү Елизавета Алексеевна бу выставкатынан эҕэрдэлээн туран, бастатан туран видер аборигенка түмсүүтүттэн, оны бу тэриллэн эрэр, туран эрэр Союз мастеров көмүнүс аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, уонна маннык тылларынан кыра этэбин. Хардаах арҕастаах таас дьааҥы айларыттан аҕаллыҥ бүгүн өбүгэҥ төрүт үгэһин салҕааччы эн. Иис идэтин искэриҥэринэн олоҕун суолугар үҥэ оҥостон утары ууннуҥ бу дьүһүлгэни. Төрүтүҥ удьуоруҥ уһуоруттан, таҥаһын, таҥаһын сабын мандарыттан, бултаах халлааны сырдатан, киирэн кэллэ дойдуҥ тыына. Үөһэттэн көрөн ытык хайалар иччилэрэ, өбүгэлэр көрдөхтөрө диэххэ. Ийэ айылҕаҥ истиҥ иэйбит мичээрэ, көһүннүн диибин хас биирдии үлэҕэ. Инники, инникигэр олук уурар дьоро күҥҥүнэн уруйдаан, доҕотторун мустаммыт эҕэрдэлээн этэбит. Ийэ буортан силис тарпыт, ииһиҥ күүһүҥ сайда турдун, саргы талаан үрдээтин. Туску! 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 Специально для Елизаветы. Надо бу Саалахан маастар буоларга баҕарабыт биһиги эйигин бу потенциалын көрөммүт интэриэһин хатабылын баттайын олох сиртэн билистэммит тугу доҕору көрдүбүт уруккуттан таһар билибааскыттан билэммит олох хана сулус таҕыста диэн улахан үөрэн киэн туттан эйигин кытта билсибиттэн астына көҕөһүддэбит ситиһиини. Эбен кипкермен дуга курбанян бажан эмерес Аярамаман бакалдыга кегиге тигеге Адинай хай най хаде хаде хадинай Адинай хай най хаде хаде хадинай Эдук дадук эмеденел дөрөйолду бугалдук Кенкемеду бираканду омунут нол битере Адинай хай най хаде хаде хадинай Адинай хай най хаде хаде хадинай Хадинай! Спасибо большое, поздравляю, Елизавета. Очень рада. Молодцы. Быстакка арыйбытына. Бу биһи илиитинтэ хаас бисиби быстакка дьэбит. Ол онон кини мастеровая баскы турбута. Онтон хаас дальше биһи эми улахан Алтын майдан деген фестивальда. Тыл бэриллэр Елизавета Елисеевна биир дойдулааҕар Табалаах бөһүөлэгиттэн Валентина Арсентьевна Гуляеваҕа. Үтүө бүгүҥҥү Елизабет олоҕор биир чаҕылхай күнүнэн ааттанар күнүгэр ыалдьыттарга уонна Лизаҕа. Биһиги бу табалаахтар Дьокуускай куоракка түмсүүлээхпит. Бу түмсүү дьонун аатыттан эҕэрдэ сурук ааһан иһиннэрэрбит көҥүллээн. Күндү биир дойдулаахпыт, балтыбыт, эдьиийбит, дьүөгэбит, нэһилиэкпит биир үтүөлээх далбар хотуна Лиза, Елизавета Елисеевна. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, үрдүккэ даҕайыы аанын арыйар үтүөлээх күҥҥүнэн Үөһээ Дааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх бу куоракка олорор дьонун түмсүүлэрин аатыттан ититик эҕэрдэлиибит. Эн бу хас эмит сыл уҥуордаан үлэлээбит үлэлэриҥ, оҥорбут оҥоһуктарыҥ, айбыт айымньыларыҥ, хаартыскаҕа түһэрэн хартыына оҥорон таһаарбыт төрөөбүт дойдуҥ, үлэһит дьонуҥ олохторун, сылдьыбыт сырыыларын Сахабыт сирин киэҥ эйгэтигэр хотуулаахтык, ходуоттук, инникигэ эрэллээхтик бар дьонун дьүүлүгэр таһаарбытынан киэн туттабыт уонна астынабыт. Барыта этэҥҥэ буолан, мэлдьи доруобай сылдьан, өссө даҕаны айар-тутар араас салааларын салгыы сайда, арылла турарыгар баҕарабыт уонна маннык алгыспытын тиэрдэбит. Сахабыт сирин киэҥ эйгэтэ сырдыы сэҥээрэ көрүстэ, үтүөкэннээх үлэһит кыыспытын кини олоҕун кэпсээнин, сатаан туран оҥороруҥ, сылбаҕай илиигинэн тутарыҥ, Төбө үтүөтүнэн толкуйдууруҥ, санаа хоту салалыннын, толкуй уйарынан тобулуннун. Өссө даҕаны баар-бар үлэлэриҥ, үүнэн-сайдан силигилээн хараҕы үөрдэр буоллуннар. Санааны көтөҕө сырыттыннар, инники күҥҥэ киэҥ аартыгынан айар улгумун туттуннар, айар тутар үөһүгэр киирдиннэр. Айаныҥ аана мэлдьи аһаҕас, сырдык чаҕыл кыымынан сандаардын, үрдүктэн үрдүк үктэллэргэ үүннүн, бар дьоҥҥун, дойдугун аар-саарга аатырдар буоллуннар диэн үрдүк айыылартан көрдөһөбүт, арчылаан аргыстаан айыы күһүн Лизаттын билбит. Дом, дом, дом. Уонна эсэдиическэй тиксэн турабын нэһилиэкпит администрациятын аатыттан благодарственное письмо. Благодарственное письмо главы МОДа Валаскина Верхоянского района Россия. Уважаемая Елизавета Елисеевна, от имени администрации МОДа Наслед примите искреннее поздравления с открытием персональной выставки и благодарность за сохранение народных традиций и личный вклад в развитие культуры коренных малочисленных народов Севера. Пусть выставка, зачарованная красотами Верхояния, откроет нашу родную землю с другой стороны, подарит множество положительных эмоций, приятного удивления, восторга и восхищения. Желаем вам крепкого здоровья, благополучия, нескончаемого потока вдохновения и энтузиазма, потрясающих идей, исполнения замыслов и реализации ваших творческих планов. Глава Анна Вениаминовна Рожина. Онна Биһиги бу Лизабет миэхэ Елизавета Елисеевна биһиги биир дойдулаахпыт бу бүгүҥҥү үтүө бэйэлээх күнү эйиэхэ бэлэхтээбиккэр ис сүрэхпититтэн үөрэбит уонна махтанабыт киниэхэ. Елизавета Елисеевна оттон биһиги хаахпыт туруулаахпыт киһи биһиги бу отучча сыл устата клубка үлэлиирбит кэмнэригэр кини куруук биһиэхэ выставкаларын туруоран, бэйэтин ииһин көрдөрөн, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэн, иистэнэллэригэр көмөлөһөн, ол курдук олорор биһиэхэ Эркин диэн дьахталлар эбээннэн саныыллара баар, ол онно кини бу таҥастары тиктэллэригэр эмиэ көмөлөһөр этэ. Дьиэтигэр ыҥыран бэйэтин мастер-кылааһын көрдөрөөччү. Уонна буоллаҕына бу бэйэтин түөлбүт айылҕатын хаартыскаларын куруук биһиэхэ выставкаҕа туруоран дьону наһаа сэҥээрдэр этэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу Лизалыын биир тэҥҥэ үктэһэн бу кини айар үлэтин барытын көрөн, кэрэхсээн, сэргээн тэҥҥэ кэлбиппитин сөп. Уонна кини сылтан сыл аайы хаҥаттан хаҥа оҥоһуктары оҥорон дьону үөрдэриттэн наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу наһаа сыралаах үлэ билэн турар. Барыта илиинэн оҥоһуу, барыта илиинэн имитии. Бу кини кини бу ыстаадаҕа сылдьан онно ханнык условия суох, ону барытын бэйэтэ кини бу балааккаҕа, тымныы балааккаҕа диэхэ көһүннүк. Олорон иистэнэн, барытын имитэн, тигэн, үрдээх үчүгэй тигиилэри, үрдээх үчүгэй көстүүннэри бу эһиги дьүүлгүтүгэр бүгүн көрдөрөн турар. Онуттан биһиги билэн турар бу дьаамныбыттан, биһиги талаахпытыттан аан бастакы норуот маастара аатын ылбытыттан биһи наһаа үөрэбит, наһаа киэҥ туттабыт. Биһиги бу хаартыска көрөр уонна истинэрэ буолбатах кини сүрүктээх үчүгэй хоһооннору билбит буоларынан хоһуйан таһаарар Ол хоһооннортон оту бүгүн ааҕан иһитиннэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Уонна өссө даҕаны бу курдук Лиза куруук иннин диэки баран истин, өссө даҕаны дьону үөрдэ, кэрэхсэтэ, үлэтин өссө даҕаны үрдүккэ таһаара турдун, өссө да иннигэр ситиһиилэри баҕарыахха. Эҕэрдэ тылын этиэҕэ Дьааҥы оройуонун главатын аатыттан Павлов Виктор Герасимович. Эргибилинэн бүгүҥҥү дьоро көһүлгэ уонна түбэл куоталар кыттыылаахтара, күндү кыттыылаахтарын. Бүгүҥҥү это ол хадьааннарга биир дьоро түгэн түгэнне баран мухан кэлэн барбыт. Ол курдук эһиги убаастыыр уонна билинэр киһибит Елизавета Елисеевна бу персональный выставкалыгар моһундубут. Бу Таллаах нэһилиэгэ диэн Дьааҥы улууһугар Владимир киһиттэн балайда тэйиччи суоллаан сиргэ сытар уонна бу хоту эргимтэҕэ киһитин ахсаанынан биир саамай улахан бөдөҥ нэһилиэгинэн биллэр. Киһитин ахсаана бүгүҥҥү туругунан төрүккэ тахса төрүччү киһилээх. Үрдээх интэриэһинэй наһаа үлэһит дьоннордоох, наһаа талааннаах дьоннордоох, бэйэлэрэ туспа толкуйдаах, көрүүлэрдээх, санаалардаах нэһилиэгинэн. Бу биһиги дьааҥы улууһугар биллэр. Оннотон бу туох ити табалаах нэһилиэгэр бу дьааҥы улууһуттан эбээннэр түөлбэлээн олорор сирдэрэ буолар. Ол иһин буллаҕына бу табалаах нэһилиэгин нэһилиэгэр үрдээх өркөннөргө уонна үрдүк таһымнаахтык баһылыгынан совхоз директорынан үлэлии олорон Баишев Николай Николаевич туох бу табалаах нэһилиэгин түөлбэтигэр эбээннэр түөлбэлээн олороллор диэн өссө бу нэһилиэктэргэ национальнай ити туохтар көрүҥнэр бэриллэ иликтэринэ биир бастакынан манна үһэ биһиги туруорсаммыт Ил Түмэҥҥэ бу республика депутаттара көрөннөр, истэннэр, өйөөннөр национальнай нэһилиэк статуһун ылбыта. Биир бастакыннар. Онтон бу мен боллардан бу бүгүн бу залда кэлэн олороммун таба уонна ыстаада тугун атмосфератын санаан кэлдим. Иннигинэн хадыр үрдээҕин долгуйдум уонна үөрдүм. Бэйэм улаана тайты тоҕус тоҕуон үөрэхпин бүтэрэн задетник буолан тыа министерствотын распределениетынан бу Эротутантай национальнай улууһугар сулатаха тэриллибитэ дьааҥы улууһуттан туспа баран олонно хахынаман үөрэтэр Ленинградтааҕы опорный пункт научных станций товары олонно Владимир Алексеевич ананан үлэлии киирбитэ. Онтон буллаҕына ити үлэ олороммун кэлин буллаҕына бу Ленинскэй совхозка главный зоотехнигынан Бутантай совхозка директорынан музыка начальниктарынан инвалиддар үлэлээбитим. Ол үлэлиир кэмнэрбэр Эбээн Бутантай бу национальный улууһун талатын ахсаана республикаҕа Томпо улууһун кэнниттэн иккис миэстэҕэ турар. 32 тыһыынча буолла. 32 тыһыынча. Ол эрэн биллэн турар буоллаҕына, оччолорго бу тоҕуода сыллар саҥарылларыгар улахан элбэх ыстаалар бааллар этэ. Үлэ күөттүү оргуйара. Оччолорго буоллаҕына оттон бу ыстаада үлэһиттэрин кэлбэттэрэ, оҕолоро үөрэх бүттэ даҕаны бары хайыны ыстаатаннан баран хаалаллара. Дьоннорун кытта тэҥҥэ сылдьаллара, уонна биллэн турар оччолорго хаачыллыыгын бу били сэбиэскэй былаас уонна сыллар бүтүүлэрэ буолан иһэн кэм ол тобоҕо баар буолан бөртөлүөттэн көтөөһүн, ас-таҥас таһааһына, хааччыйааһына уонна биллэн турар бу табаларын даҕаны эминэн томунан бу весна бу республиката весна өттүттэн хааччыллыыта куһаҕана буолааччы. Ону ити сылларга буоллаҕына основном табалаһа үдэхтине дьарыта. Ол курдук буоллаҕына бүрүтүлүөппүт кутурбута таба бүрүтүлүөһэ. Хайыҥга түөр буоллаҕына түөрт сыл быһа подряд атахсыт улаханнык турбута. Ону оччолорго буоллаҕына итинник улахан кыстыганнаах ыарыылар турдахтарына бу республика алтатын өттүттэн, Минсельхоз өттүттэн үрдээх күүстээх дьаһаллар совхоз үлэһиттэригэр зоотехническай ветеринарный үлэһиттэргэ талаһатарга тураннар ону наһаа киэҥ далааһыннаах итинитэн ойустарга бары күргүөмүнэн оҕо буоллун, дьахтар буоллун бары тэҥҥэ түһүөн, үрдэ ыарахан хайыҥ условияҕа үөн-көйүүр быыһыгар бары тэҥҥэ суулаһаллан эмтээбит үтүөрдэр уонна ити улахан ыарыылары сараалы хамнарга охсор этибит. Елизавета Ылытовтын бисвитин хин балачча буолла. Кэргэнин кытта минут убай көрсүкүнэн аатааччыбын миэхэ көрсүкүн отон бу Батайга наадатыгар ахсааннаахтыгар диэри кэллэҕин хайааннаан булгуччу киирэн уопсайынан бу таба туругун туһунан табаҕа сыһыннаах кыһалҕалаах боппуруостарга аһарынан үөрэнэн хааччыллыы транспорт боппуруостарыгар постоянно бэйэтин көрүүлэрин этээччи туруорбааччы үрдээх киһи ылынар гына кэпсээччи истээччи. Оны тумбитин олох бэйэм лично билсибитим диэн манна хотугу ахсааннаах норуоттар спартакиадалара буолан турар. Онон ит олорон ол да Уонна буллаҕына бу биһиги дьааҥы улууһун Елизавета Елисеевна бу бэйэтэ оҥорон таһаарбыт айымньыларын бу тигиилэрин аҕалан уонна кини биһиги дьааҥы улууһун кини представляет. Мен оччолорго ол иннинэ бу Лиза бу оҥорбут оҥоһуктарын көрө буламмын профистэр этим. Хааскаларын иһин көрөөччүбүт. Оччолорго сотовая связь поставлен диэн буол. Онно ол туоха спартакиадаҕа кэлһэллэн аҕалбыт бу туохтарын тигилэрин кураммын үрдээн соһуйбутум даҕаны уонна астыммытым даҕаны. Ону темел били тэбэ утантай күлү иһиллэн хайын ыстаадаларынан иһиллэн ыстаада дьахталларын иһин элбэхтик алтыспыт буламмын бу маннык тигилэрэ элбэхтик көрдөҕүм. Кэм подготовленный киһи буолан баран, бэйэм биир дойдулааҕым бу табалааҕым киһитиилэ дөбүөтэ мантык тигэрдимин аҕалбаннаахсыммытым уонна үөрбүтүм. Уонна биллэн турар бэйэтэ үлэлээбитим. Бу манна сайыҥҥы таба тириититтэн күскэстэн билигин үрдээх наадыйаллар бу бураанынан бүттэрэлэр уолаттарга хаҕынньах оҥорон булчуттарга, табаһыттарга, сылгыһыттарга Испания мешок оҥоронну деген бэйэҕэ коммерческай тугунан дьарыктанан атыыланыы иҥинэн олонду кэпсэппиппит, сүбэлэспиппит наһаа элбэх этэ. Онон үһүйдээн астынным. Уонна табыйы это ыстаада уонна сылдьыбыт киһи. Оннуттан бу үгүстэр билэр улуохтаахыт. Ыстаадаҕа дьахтар үлэтэ буолсан хаһан бүппэт. Мин эдэрайдармын тиийэн бараммын кэтээн көрөбүтүм. Мин бэйэм туох элбэх ыал оҕолоох ыалга төрөөбүт киһи буоламмын били ийэбитигэр көмөлөһө таарыйа дьиэ араас үлэтин эт хомуос уйаана хастааһына дьиэ-уот хомуйуута харбаана барытын кыра билэр үөрэнэр этибит. Ыстаадаҕа тиийэн баран дьэ кэтээн көрөбүт. Эр дьоннор улаханнык көмөлөспөттөр дьахталларга. Истэр буолбатах. Туох баар биир үлэтэ өйүү буоллун хайыҥ өттүгэр Тэриэрэ буола буола уонча оҕону атын атын маршрутун төһөлүһэллэр. Били хайын хаас буллаҕына хаар баарына бастанан тракторынан бураана маһы аҕалан бэлэмнээбит мастары бүттэрэр ужасын маршрутка барыахтаахтар. Эр дьоннор буллаҕына оччолорго таба булан оҕолуун уолаттар эр дьоннор барыттан круглогодично күнэ именинэн талаһынньыттан батыһаттар. Ол онну көрөлөр. Үлэйтэ биир да табан бүтэрбэттэр. Бөрөнү олохчу аһаппаттар. Үлэйтин урут буллаҕына ити кэмнэргэ тоҕуну сыллардааха бөрө табаны тардара диэн уоссанан оннук аймалҕан понятие баар иһин олорор. Табаны табатыһар. Олон да көрөр үһү. Хасытаттан ики аннылла атахта-атахта чайник орбут торбут, эрден орбут хасыты тураллар. Мин отшолорго били директорым уламмын ыксыыбын баҕалаах, эдэрбин, 25-тээх эбит. Түргэнник да табаларбытын киллэрин, дьиэ табатын аҕалын, табаларбытын аҕалын, сууманы киллэрин, били таба тахсаанын аайыппытын наада. Олох хоннорбокко хайаабакка биир ыстаада полтора тыһыынча табаларын хасыттан кэһэн ылдарга аҕа бүтэриэхтээхпит, ол быыга хас биирдэ таба оҥорторумун хааллыахтаахпыт, бүрүсүрүөстэ анализ оҥоруохтаахпыт, барыларын нүөмэрдэхтээхпит, хайыахтаахпыт, үлэ полный. Дьоммут наһабытаан хомуналлар, чэй иһэллэр, дьахталлар чэй дэтэллэр, онто дьиэ табата кэллэ диэн тахсаллар, аны ол табаларын көрүйэллэр, хайыыллар, киирэн эбэтэйдииллэр. Ол иһин билигин тоҕо өссө чэйдиир, барбахтан билдиир. Оҕо чабар эппит буолар. Оо, маата чэйдээн кэпсэтэн баран тахсан бараллар, eti курдук эбит. Табаларын аҕалаллар, хараллыһуу уонна киллэрэллэр дьэ бэчэйдииллэр. Инньэ гынан чуу үлэһиттэр үлэлэрин ырахан. Онно көрөр этим бу кыратык быыс хайаҕас буланнар свободный бириэмэлээх буоллахтарына дьэ бары эдэрдиин кырдьаҕастын бабушкалар дьахталлар дьэ бу тирии бүтүүтэ таҥас тикээһинэ аны туран ыраастара тутталлара хапталлара түргэнэ атастыыллара мөхтү Туоххана кэлэ того таһырдьаттан киирэннэр метруккаларын кырман остуолга туруора балаһа олордо. Улахан киэҥ помогу ман метруккаларын туруора баран дьэ этэлиэллэр. Төрүккэ маайда уонна дьон ман бурдугу элбэҕинэн ыспакка топпокко дьэ пельмень бэрэскилотини буоран Олохту гымай. Олонна дьэ улаханнык олорор. Онон дьэ бүгүн улаханнык астынным Елизавета Ефимовна өр Тыллаах дьэ бу творческай үлэ хамнаһын маннык диэн туохха таҕыста. Елизавета булан үһү талааннаах киһи, таҥас тигиитинэн дьарыктаммат. Бу хаартыскалара, бараас оҥоһуктара, хоһоонноро ити биллэн турар айылҕаҕа чугас, айылҕаны кытта ситимнээх киһиэхэ итинник туохтар, киһи аайы бэриллибэт туохтар буолаллар, көрүҥнэр буолаллар. Онон Елизавета хоһооннорун хороҕор дөрүн-дөрүн ити биирдэ эмит көрүммүн ааҕабын, хоһооннору хоһооно уһуктар. Ону үчүгэйдик өссө бэрийэн хайаан бу хоһоонунан дьарыктанар исписэлиистэргэ көрдөрөн туспа кинигэ курдук эмиэ Осип бэйэтин хоһооннорун эмиэ бэчээттээн куруука бичиккэ тиһиэххэ наада. Билиэмэ түргэнник ааһар, олох бэйэтин дьайыытынан баран иһэр. Орто дойдуга киһи букатыннаахтык кэлбэт. Бэйэҕиттэн бириэмэбит кэллэҕинэ анараа дойдуга барыахпыт. Сатаа бу иһирдибиэтэ бу бэйэтин аатын ааттатаан дьонугар кэккэтигэр, диэттэригэр аймахтарыгар хаалларар бу айымньылара уонна типи хоһоонноро урукку хооруллубут мээнэ эппэттэр дии. Ол биллэн турар туохха үйэлэргэ хаалыаҕа. Уонна оттон Бүгүн улахан соһуйа иһиттим Елизавета норуот маастара буолбут эбит. Ылбыт күн. По-моему, мин иһин табыллахпына, дьаам улуутта биир бастакы киһинэн буолла. Баалар да. Мин урут туруорсар этим. Оны буллан били норуот маастары ылында мәле олорботтор. Оны үлелердин маннык выставкалар дек ханнаата, бэхинде ханнаара. Онон дьолуһанны үөттүм көттүм. Улуус баһылыга буллаҕын хөбүрөппүт хойутаан кэллэ. Үлэччикэ ылыллыбат улахан эҕэрдэтин ыытар. Уонна тугу үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох эҕэрдэ куругун бу биһиги улууспут аҕа баһылыга аҕа баһылыгын аатыттан Владислав Михайлович аатыттан Елизавета Елисеевна туттарбыт олуйда. Өссө даҕаны үлэххин таһаардаах буолсун. Дьонугар кэлэн Бу бүгүҥҥү персональнай быыстапка бу бэйэҥ айымньыгын чугас дьоҥҥор биир үөрэннэхтэргэ көрдөрбүтүҥ биллэн турар бэйэтин үтүө холобурдарын көрдөрүөҕэ. Бүгүн бу персональнай быыстапканы бэйэм оттон бу биһиги аҕа көлүөнэ дьоннорбут эргэлэрбит үлэҕэ-хамнаска, олоххо-дьаһахха үтүө холобурдарын эдэр ыччакка кэнчээригэ иҥэрии, үөрэтии, өйдөтүү бэрээдэгинэн билсэлэр. Онон бу тэрийбит дьоҥҥо эһиэхэ барыгытыгар улахан махтал, Лиза эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр бары үчүгэй баҕарабыт. Тыл барар маастарбыт бииргэ үлэлиир коллективигар, коррекционнай оскуола үлэлэһиттэригэр Вера Николаевна, Жанна Караулкина, Раиса Осипова уонна Надежда Юрьевна, Ульяна Григорьевна. Үтүө күннэн күндү манна мустубут ыалдьыттар уонна биһиги Лизабыт айар талаанын сэҥээрээччилэр. Биһиги коррекционный школаттан мин бастаан туспайымаппытын этим. Мин былырыын коррекционный школа саҥа бүтэрбит буоламмын Лизаны хаҥа билсибитим. Онтон билсэн бараммын кинини мин сэргии көрбүтүм диэн кини айар талаана киэҥэ уонна хабаана улахана миигин сөхтөрбүтэ. Ол курдук кини ол мээнэ киһи айылҕаны красивайдык түһэрбэт дии. Сеп, онон буолануттан бу Лиза түһэрбит хаартыскаларын көрөн бараммын кини хайдахтаах курдук төрөөбүт дойдутун таптыырын, хайдахтаах курдук бу айылҕатынан киэн туттарын кэтээн көрдүм. Онтон кини кэпсээнин истэн бараммын, кини кэргэнигэр олох убаастабыллаах сыһыанын, олох күүскэ таптыырын наһаа сүрэхпинэн сөбүлүү истибитим уонна хайҕаабытым. Сөп, онтон кини оҕолорун туһунан кэпсииригэр, айбыт хоһооннорун ааҕан иһитиннэрэригэр эмиэ истэн бараммын хайдахтаах курдук биир киһиэхэ бачча элбэх талаан кэлбитэй диэммин сөҕөр да махтайар этим. Ол бу инники эппит ыалдьыттарга ыалдьыттар эппиттэригэр сөбүлэһэммин этиэхпин баҕарабын бу Киһи таптыыр, таптатар уонна кэрэни кэрэхсиир буоллаҕына, киниэхэ талаана күн-күн эбиллэн, элбээн иһэр. Онон Лиза кэрэ харахтаах, киэҥ дууһалаах буоларынан биһиги бииргэ кинини кытта үлэлиир дьон киэн туттабыт уонна кини холобурунан биһиги эмиэ кэрэни кэрэхсииргэ үөрэнэбит. Биһиги оскуола коллективын аатыттан Эҕэрдэ сурукпутун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Күндү Елизавета Алексеевна, эйигин Үөһээ Дьааҥы кэрэ сирдэрин кэрэхсии көрбүттэн бастакы быыстапкаҕынан оскуола администрациятын коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Айар эйгэлээх, талааннаах киһиэхэ кини айымньылара, иистэммит иистэрэ, кэрэни кэрэхсээн түһэрбит хаартыскалара дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсаллара бу улахан ситиһии, бэйэннэн киэн туттуу, дьон сыанабылын ылыы буолар. Айар талаан сайдарыгар бигитик хардыылаан, кэрэттэн кэрэни, уратыны кэтээн көрөр дьиҥ талаанын үүнэ-сайда турарыгар баҕарабын. Үүнэр көлүөнэҕэ мындыр сүбэҕинэн сүрэҕин тиэрдэргэр, сиэрдээх майгыгынан холобургунан иитэргэр, олох үчүгэй өрүттэригэр уһуйаргар анал коррекционнай уопсай үөрэхтээһин 34 нүөмэрдээх оскуола-интернатын администрациятын коллективын аатыттан махтал тылларбытын этэбит. Инникитин даҕаны олоххор сырдыгы сомсон ылар чахчыны баарынан кэпсиир сэһэннэриҥ элбии, талба талааныҥ өссө да үксүү турдуннар, айар талааҥҥар үрдүк ситиһиилэри, тус олоххор дьолу түстүүбүт. Куруук үөрэ-көтө мичилийэ, чаҕылхай сулустуу биһиги кэккэбитигэр тырымныы сырыт. Бу эҕэрдэ сурукпутун уонна манна эмиэ хаччынан сертификаппытын туттарарбытын көҥүллээн. Дорогую нашу уважаемую Елизавету Алексеевну, сегодня у тебя вот такой замечательный день. Сегодня мы празднуем вашу яркую, красивую и запоминающую выставку. Ваше творчество – это произведение мастерства и непревзойденного таланта, которое будет доступно людям из разных уголков мира. Открытие выставки – это важное событие в творческой жизни, и я рада, что у вас есть такой прекрасный повод для празднования. Ваше творчество демонстрирует высокий уровень мастерства, и я уверена, что посетители будут в восторге от вашего искусства. Знание, энтузиазм и талант, которые вы вкладываете в свое искусство, заслуживает лучшего признания и благодарности. От всей души поздравляю вас с открытием выставки и желаю вам продолжать развивать свой талант и радовать нас прекрасными своими произведениями. Уважаемая наша Елизавета Алексеевна, от имени профкома школы-интерната номер 34 хотим вам выразить благодарность в развитии и сохранении народных промыслов Республики Саха-Якутия, а также хотим благодарить за добросовестный и за активное участие в жизни школы-интерната. Желаю вам крепкого здоровья, удачи и успехов. Спасибо. От имени председателя профкома Вероники Михайловны Черепановой. Күндү Лиза Елизавета, бүгүҥҥү үөрүүлээх, кэтэһиилээх, тус бэйэҥ айымньыларгын, оҥоһуктарын быыстапкаларынан ис сүрэхпитин ибилэс эҕэрдэлиибин. Елизавета, эн бэйэҥ наһаа үчүгэй маннык добра, сырдык, ыраас, дьоҥҥо үтүө санаалаах киһигин. Ол иһин бу оҥоһуктарын, хартыыналарын барыта ону туоһулууллар. Бүгүҥҥү бу айымньылаах күҥҥүнэн эйигин эҕэрдэлээн тураммын, өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, санаан туолуутун, оҥоһуктарын дьон биһирэбилин ылалларын баҕарабын. Өссө да үрдүк ситиһиилэри. Маннык кэлэтэхпинэ биһиги Елизаветаны сиэппит ыраатта. Уонна булаҕына, мин булаҕына бу музыка фольклор музейын кытта үлэлэспитим эмиэ үлэлэспитим хас эмэ сыл буолла. Аны былырыыҥҥаттан ыллаҕына биһиги оскуолабыт оҕолоро бу били туох оҕолор диэн особай оҕолор уонна була музей туһунан көҕүлээһининэн туох программа тэрийбиттэрэ музей дети диэн ол программаҕа бары оҕолорбутун оттон бу кэрэ эйгэҕэ сыһыаран ырыа үҥкүү уонна ситиһиилээх буолаллара баҕарна үлэлэһэ уонна былырын мин музей директорын кытта кэпсэтэн мин бу быйыл Елизаветаны ыҥыран киһиэхэ маннык баар үчүгэй баҕайы оҥоһуктардаах уонна бэйэтэ тус быыстапката буола илик диэбин. Ага бу Елизавета бэйэтин оҥоһуктара Москваҕа тиийэ быыстапкаҕа турбуттара. Ол иһин быйыл оннук. Махтал, манна иһиттэн аҕалбыттар. Добрый вечер, уважаемые зрители, гости, дорогая наша Елизавета. От всего сердца Ну, во-первых, хочу сказать, что наконец-то твоя персональная выставка открылась. Так долго к этому шла, и наконец-то твоя мечта большая сбылась на благо всем нам, зрителям, которые непосредственно восхищаемся твоими всеми работами. Я хочу тебе пожелать, самое главное, крепкого здоровья. Продолжай творить чудеса и удивлять всех людей. Хочу вспомнить прошлогоднюю первую выставку, можно сказать, среди для детей нашего школы интерната, где ребятишки наши с удовольствием посмотрели, очень заинтересовались всеми причудливыми узорами на этих вещах. И вообще и фотографии, все было очень замечательно, и дети были очень благодарны. Желаю тебе всего самого прекрасного, что есть на этой земле, счастья, удачи, пусть никогда настроение твое не портится, а впереди будет у тебя все красиво и замечательно. Спасибо тебе за прекрасную. Елизабет выставкатыгар көрө-истэ кэлбит аймахтара, чугас доҕотторо, ыалдьыттар. Биһиэтэр бу Лизабыт үөрүүтүнэ үөрүүтүн үллэстэ эмиэ кэллибит, оннуттан Лизабытынан киэн туттабыт маннык кэрэ киһи кытта бииргэ үлэлиирбитинэн. Оннуттан Лизаны ыгаа этиэхпитин баҕарабыт Лиза буолан быйыл үөрэнэ сылдьар үөрэххэ киирдэ. Бастакы курсунан 203 сылынан кэлдэҕинэ үйэ оскуолаҕа кини учууталынан киирэр. Эн үрдүк талааҥҥар сүгүрүйэн туран манна кылгас эҕэрдэ тылы ааҕын. Күндү билги үлэлиир дьүөгэбит Елизавета Алексеевна, бүгүн эн айар талааҥҥар сүгүрүйэр кэрэ күн. Сарсыарда илинтэн күн тахсыыта саптаах иннэҕинэн сылаас ытыһын иминэн сыыйан иистэммит, киэһэ күн арҕаа түһүүтэ киҥинэйэн ыллаа-ыллыы имигэс тарбахтарынан тиспит сыралаах үлэлэргин, дьон-сэргэ киэҥ дьүүлүгэр таһаарбыт дьоро күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Айылҕаны кытта алтыһар, сири кытта силбэһэр, куйаары кытта холбоһор туспа туругуҥ, ырыаны кытта ыллаһар, хоһоону кытта холбоһор эҥин эйгэҥ, мааны майгыҥ, тулууруҥ, дьулууруҥ хас биирдиибитин сөхтөрдө, кэрэхсэттэ. Елизавета Алексеевна, өссө да сиппит үлэлэргинэн, саҥа саҕалааһыннаргынан, ураты көрүүгүнэн, кэккэ ситиһиилэргинэн биһигини үөрдэ-көтүтэ тур. Тус олоҕуҥ кэһиитэ, саргыҥ суруксута, иистэнэр иннэҥ саба быстыбакка, түмүктэммэккэ, кыһыл көмүс тиһигин тиһэ турдун. Варвара Ивановна. Варвара Ивановна. Саамай Лизаны үөрэхкэ киллэрбит киһинэн кинини дьэ. Раз, два, три. Тыл бэриллэр Северянка далбар хотуттарын түмсүүлэрин салайааччытыгар Татьяна Васильевна Сивцева. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү күнүгэр биһиги саамай убаастыыр, таптыыр Елизавета Елисеевнаны бу чести элбэт. Елизавета Елисеевнаны кытта биһиги билсиһэн бараммыт. Именно бу сибирянка аҕыйах ахсааннаах хотугу дьахталлар Север уонна Арктика түмсүүтэ сибирянка диэҥҥэ биһиги кинини бэйэбитигэр ыламмыт 12 выставкаҕа кытыннарбыт. Ол ааһа дьэ киһи таһынан наада. 12 выставкаҕа кытыннаран бараммыт кыыспытын Москваҕа ВДНХ-ҕа үлэлэр үлэлэрбиттэн үчүгэй үөрэммитэ. Онно кини Россия үрдүнэн аатыран диплом. первой степени, сороҕор Ону билэмэннэн биһиги бу Сирянка хоту дьахталлара Елизавета Аляха талааннааҕын, бу биһи Сахабыт сирэ буолбакка да, бүтүн Россия регионнара бары сөхпүттэрэ. Уонна саамай сөхпүттэрэ диэн саахыматы бары тута сылдьаннар таба таба муоһуттан оҥоһуллубутун тута сылдьаннар көрөннөр дьон бары үтүктэн түһэн түһэрбиттэрэ. Уонна ол же аатырбыт Елизавета үлэтин манна выставка буолбутугар Ил Түмэн председателин солбуйааччытыгар бэлэхтээн турабыт. Уонна мана бу эһиги билэҕит туох баар выставкаларга барыларыгар кини аҥардас бу мындыр үлэтэ эрэ буолбаккатын, хаартыскалар буолбаккатын, аны кини үрдээх үтүө хаһаайка быһыытынан аһын туппутунан сылдьар. Уонна кини үчүгэй диэн күнү тулатыгар баар дьон бары Кинини кытта көрүстэхтэринэ бары оҕо иистэниэхтэрин баҕарар буолаллар. Оннук курдук кини үчүгэй, талааннаах киһи. Биһиги үөрэбит, кини үөрэххэ киирбитинэн, уонна аҕыйах преподаватель дополнительного образования дипломнаах буолуоҕа, олох былдьаһык киһи. Эһиги коррекционный школалар, эһигиттэн былдьыыллара буолуо. Вот уонна эһи көрдүгүт биһи манна бииргэ оҥорбут үлэбит хаста үлэ баар. Ол курдук ковидтары, дьахталлары түмэн оҥорон тиктэрбитэ баар. Үчүгэй баар сувенирдары уонна саамай биһиги сөбүлүүрбүт диэн киниттэн атын технологиянан тирини имитэргэ. Холор биһи бин холор биһа халматтан төрүттээх. Мин да көптүнэн Дьукова диэн улахан аатырбыт община главатабын. Ана маны бу хоту дьахталларбытын мунньаммыт уонтан тахса сылга элбэх дьахтары таһаарбыт. Ол курдук Акулина Трайза Царство Небесное кини кини биһиэхэ эмиэ кэлэн баран народный мастер буолбута. Кини үлэлэрэ Москванан барытын сылдьыбыт, манна эмиэ туруорбуппут. Ити курдук түөрт ансамбль Сибирянкаттан тахсыбыта, Сибирянкаттан тахсыбыт мастерицалар элбэхтэр. Билигин да үөрэтэ илдьэбит. Онуоха барыта Елизавета Елисеевна кини көмө мындыр илиилэринэн, тарбахтарынан, үтүө харахтарынан дьону иннэни биисэри туппатах гына туттар оҥоһуллар. Бу диэн үрдээх улахан талаан. Онон итини этэн туран эрэммин мин Елизавета Елисеевнаҕа махтаныам этэ. Кини үтүө санаатыгар. Уонна кини дьону тула бэйэтин мунньарынан. Уонна мин киниэхэ саамай махтанарым диэн, кини хаартыскаларын көрөннөр Москваҕа саамай аатырбыт фотографтар сөхпүттэрэ, өссө даҕаны үлэҕин аҕалаар диэбиттэрэ. Үчүгэй кэлэр выставкаларга бэлэмнэнэн Онон Елизавета при международной диэбиттэрэ, кэтик кэтик бу Северянкаттан тахсыбыт маастарбытын дьон байы бар сөхтүгүт төһө үлэ кэнниттэн биһиги Елизавета да кэнниттэн мастер сыл туруруммут. Уонна кыыспытын таһаарбыт кини оҕо үлэлээх. Кини наһаа скромнай, бэйэтин көрдөр сатаабат, кинини үтүөххэ-анньыахха наада. Ол иһин молодец, онон кыыспытын наһаа сөбүлүүбүт, таптыыбыт. Билигин аһассан буоллана национальнай кухняны көрдөрөбүт, ону икки чааска ДК Кулаковскайга кэлээрин онно доклад оҥоруохтаахпын. Уон бэйэм община баһылыгын уонна атын дохтолор эмиэ көрдөрүөхтэн кэлээрин. Онон итини этэн туран эрэммин. Били таптыыр Елизавета Елисеевнатыгар хотугу аҕыйах саатаах дьахталлар ааттарыттан махтал сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Манна сурукпут сүрдээх эппитим элбэх. Аатаах уонна биһиги общественная организация республика Россияҕа билиэ. Онон благодарственное письмо. Уважаемая Елизавета Елисеевна, сердечно поздравляем первой персональной, уникальной выставкой народной мастерицы. Ваше творчество связано с культурой, традициями и кочевым образом жизни эвенского народа и всех малочисленных народов Севера и Арктики Республики Российской Федерации. Желаем творческих успехов, огромного семейного счастья, здоровья, чистого неба. Председатель Общественной женской организации коренных младших народов Севера Республики Саха-Якутия Татьяна Сивцева. Уонна биһи мындыр киһиэхэ. Аҥардас кумааҕы буламмыт букет туттарыахпытын баҕарбатахпыт. Бары сүбэлэһэн туран эрэми бу букеты бары хас биирдии кыргыттар кэлэннэр араас ханнык сибэккини таптыылларын, ханныгы Лиза таптыырын көрөммүт. Оннук гына корзинаны бу оҥорон аҕалан буолар. Манан бүппэт Аны күстэлэһэдэх миэхэ мындыр киһи, кини булчут, балыксыт. Ол иһин уонна биир сүрдээх үчүгэй набору сүбэлэһэн бараммыт эмиэ хоту дьахталлара киниэхэ үчүгэй да үчүгэй фарфоровай сувениры туттарбыт буолар. Причиндаллара элбэх. Онон дьэ бу маннык быыстапкалар баар буоллуннар. Уонна эһиги эмиэ биһиэхэ сибирээххэ киирин, бүгүн олох барыгытын ыҥырабыт. Дом Севера кабинеттаахпыт 212. Онтон тахсыбыт дьоннор наһаа элбэхтэр. Бүгүн массыыналартан түөрт чөтөтөн кыргыттан тахсыбыттар. Национальный биһиги шүртекейбит Костюм кэтэн баран, кэлэн кыргыттар. Жиганская, да, жиганская, да. Костюм Костюм кэтэн баран, Эҕэрдэ тыл бэриллэр уран талба талааннаахтар түмсүү салайааччытыгар Василий Николаевич Пакка. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Яна Куличкинаҕа. Билигин кыргыттар бу массыына бар кэлиэттэр, бары наһаа үчүгэйдэр, бары эҕэрдэлиибит. Уонна обычно биһиэхэ этээччибит отуһун кэллэхпитинэ өттүк харалаах кэлбитиммит да иччитэх бырааһынньыкка. Ол иһин уонна хоту туундара бэйэ туундарабытыттан хоту туундара Халыма туундаратыттан моруосканы туттарбын көҥүллээх. Уонна уонна туундара сугунун киниэхэ өссө эбии сэнэни биэрдин диэн туран. Бу участка бу мен биир бөһүлэкпиттэн бу алахада мастерица бэйбит Раз, два, три. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Яна Куличкинаҕа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарым, күндү эдьиийбитин Лизаны анал быыстапкатынан Татьяна Кристинник аймахтар ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө үрдүк ситиһиилэри, Кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр дьолу-саргыны. Эҕэрдэ тылын этиэҕэ саамай чугас дьүөгэтэ Шестакова Валентина Николаевна. Олох кыраттахпытыттан биир үөрэммиппит. Сиэттии олоробут. Хотон быһынан быһа суоллаах мен бар болчу. Аны күн Лиза Альчестовна эбет Итер туодугума тоҕолоһолоох күнэ манна. Үлэ. Ана Лиза кырайдагыттан бэйдесе бэйки хана деңете хоо. Тугура токкуйдур токкуйдур уруһуйдур уруһуйдур. Батта. Тугу айан таһаарар. Анаан Васильевна диэн воспитатель диирдээх олор дьиэ десятка үлэлиир наһаа талааннаах. Отуур отуур уруһуйдаах уруһуйдаах кырыйда кырый. Ону бэйэм оннуттан эмэн оҥорон Саас буоллар биһи ойуп тыаха сарчыбыт. Тохолооно томтору биир гынан кэлиэччибит. Оҕо хаспытаан сүрдик аспыта. Аллан пес сыллаахыттар бүт этэҥҥэ оскуоланы. Антон мен үөрэхтэрбитим алты албан сыллааҕа. Мен манна кэлбитим онон хаалан Бу кыз таба хаалан баран тапталын көрсөн ыстаадаҕа 10 сыл олорбута. Палатаҕа кылынар Изердэх туурдаах, үлэһит, кини төрөппүттэрэ ийэтэ, эбэтэ, убайдара үлэһит дьоннор этэ. Күнү быһа мөхсөн тахсаллар. Отта сүһүлэр астара. Күнү быһа сайыннары ансайын оттуллар. Кыһын биир холобута хаан болулах минere кэлэн чоян олорар. Ол эрдибин. Ол курдук оҕас, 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 гаспыта, саныыбын. Кырадьаҕыттан салаан аабыта арайаһыта. Оны түттэн күлмин. Уарчыбын хоромка уарчым ленкра туарага. Күндү Елизавета Елисеевна, бары талбаталааҕын, талааннаах батахтааҕын туйгун кыыһа Элиһиэни куруук таастар хапаспыт таас хайалаах дьааҥыгын туойа үтүө күҥүнэн тула мустан үөрүнэн табалаахха бииргэ үөрэммит табаарыстарын, дьүөгэлэрин тургура тураргар баҕарабыт. Айар суолун аһылыннын, үрдүктэн үрдүккэ ситиһиилэри чыпчаабарын санааҕа. Уонна барабыта. Лиза оройуоннары баттаах республика оройуоннарын хоту хоһуннара диэн бэйэ группалаахтар. Ол группа аатыттан бэҕэтинэх баҕарабын. Хотугу сулуспут чаҕылхай, дьүкээбил оонньуута дьэрэкээн. Биһиги кыыспыт илииһэ барытын кэрэхсии көрөрө. Табахын маныырын быыһыгар хаартыска түһэнэр иистэнэр. Тула баар айылҕа киэргэтин турукка киирдэрэн хоһуйар. Табаһыт олоҕун ойуута бу турар тулалаан угуйа, талааны арылла туруохтун, чыпчаалтан чыпчаалга үрдүккэ. Талааннаах кинигэ хайдыбыт киһи кытта Арианна Ходоровикки, он Лиза анаабыт хаан илбиэн баҕарабыт. Элиһии кыыһа элэсин элэбиэтэ элбэх тыллаах алмаас таастыы, эргиттэх аайы эгэлгэ дьарыга, эйэҕэс майгыта, элэккэй бэйэтэ эдэри эмэни сөхтөрөр. Эндир таас хайаны элээрэн тиийэн, эргийэ түһэн тоһуурга олорон, очуостаах оройуттан кэриттэн кэрэ көстүүлэри, халлааҥҥа тарбаспыт хайалары чочумаас үрдүттэн үөдэтэн ааһар. Чубукутун бултаан, астаан, таҥастаан булчуттары үөрдэ. Хоруоҥка тайыылаах хоту кэрчээтин хара харахтара хоһууннары кэрэхсэтэр. Мичилийэн ыллаҕына мындыр өйдөөхтөрү абылыыр күүстээх. Чугдаара күллэҕинэ чуор кулгаахтаах чугуйар бэртэрэ чоҕулуччу көрөллөр. Хоһоону хоһуйара кыһырга тахсара. Булчута хорсуна байанайдьык тиллибитэ. Онуоха киһини ойуулаан ылара, очуостаах соҕотто күнүн туга, үөрэх хоһоону суруйуллан, килэккэй буолбут ньууругар, үлэһит үтүөтэ, үчүгэй майгыта, үөрэх тоҕону ааттара туруоҕа. Таас шаана, таас кыа хотугу долгунча, ити барыта табалаах талыыта, элһии кыа элэйиэтэ. Этэн тыынан этэрбэй курдуктан тутула обойу хатаата диэн. Өссө да үчүгэй ситиһиилэри аныгыскы сыл өссө кэлэниэхэ, уонна өссө да кэлэниэ сыллар үөрэн толору Таастаах дьаакам абыланар уйдара диэн анал быыстапкатыгар кэлэн көхтөөх кыттыыны ылбыккытыгар махтанабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Билигин бары уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.